Lahorjan dudu colony along gas kang bob ajok don phosu se hem mikicho. Ninia baha mate arkoi inkoira pli lapen inkoira pho arni borlang so nakoi ti so arong along ronga sarmai mate thi hekpen KRA pen mei padopon. Lahorjan dudu colony along gas kang bob ajok don phosu se hem mikicho. Patumi por phai ke thoma pormalom Lakhain Koraisi Borjan constituency ke parlo Khatkhati police station adong head Nagaland border Lahorijan Khatkhati dudu colony along Edona hempen gas kang bob penajok don phose ahem meke chopa hokwai gan pin birta ke tok boma hud an ke klar dagalam the longpon pelang News report Karbi Live Ninia baha mate arkoi inkoira pli lapen inkoira pho arni borlang so nakoi ti so arong along ronga sarmai mate thi hekpen KRA pen mei padopon Lakhain koira pho nilip MSC constituency ki parlo borlang so nakoi ti so arong along ke cheng pen ki jut an me sen pen sayang ling pachon ponlo lapen ada por phai troxy ra chitim lamaing thur ponlo Bajiner kebra achitim chikimo asai pachon ponlo Baji sir kebra achitim bongkrok arnam kipu lapen khela ason lake bathali ki ap phelo bisir kibu rong ki malon hai hui chipate pado ponlo Labang so asai pachon pon pen arada mai stame ingpu ponlo Kangpua lonjir langming teranga rong pensi ingpu ponlo lapen nilip ronga sara mai phu raj teron alangli pensi mai stame chari ponlo Lapen alohia man pen kachop hapon lam aphu Dhorom Singh Teron KRAA Central Committee lapen Kirirong P Assistant Video Nilip Development Block lapen Ratsai Klembang Phu Bida Teron lapen Ratsai Klembang Phu Bapuram Rong P lapen Sami Omphu Tau BP Nilip Hawar Basapia Mai pen Pinang an kithekiding atum chetong dun pen Meistame RDP dunlo Labang so mayalong ason lun kan kachipate borlang so ringma cultural Karbi cultural pen danglok pinang an lun se pilun se puatum tame mayalong RDP dun pen meistame mesen me et pen pejot long pamilo ai ningkana seka mai pi patumi arkoi chiklo ni phaing korapli ani kang sammes nilitum cheng ponlo si patumi apor nilitum ladak borlang so hawara long mai pi adonri stame nilitum ing pupon lo so phi nilitum la mai pi ke pedel jadim la hong parlas stame nilitum ing pupon lo la so phi nilitum ka do we raratum pen chipachini seroi angku ngabang nilitum en pon pen milo so phi ajo baji proxy malom nilitum delegation meeting matangte nitum la ningkani siang bong ke claim ke dama mo activity samoka lam an ke claim ki chun tang la pen ki chun che la hai ka to we lam tan nitum ching ki chan pon si patowe bang ke nitum me sen pen pi chun ponong lo rong saratum akemang tri pi pen na ka ping khara teng nilitum rong rup ka peklar je phan la pen rong saratum ta me thangaman la pen jakong ka chehang ateng pen nilitum arong tor program ta dam la pen ti than chimo man jai mek nitum teng pon lo so teng pen councilor sort da men non nilitum phan lai hai akemang la pen nitum ka diman la pen nitum ka chisong ateng ni deng si nitum bisar kendara jakong ka chelong lo pen nitum rong saratum man Nili pen broadcast report Karbi Live